mataka ni kua sa wakawi be runga ba mataka nanraki be nasinga bina kenindai ia awani ni bina talangan na maroto kitiko na kenang gravitu nei tavi nasinga bina kenikua nandaro serikali namaki bola talangan kenongo o Mr. Towaki dawa chikomanda Farambo ka ni sukatuna dagadaka, suru ng belo, levo era sa kay lavaka. Damango sa tuki vale ni tavi sa may dava, kindadala nindua sanggirita tumay na nongunamba. Monitaliwo ni may nasa nandua na mauwe, kadimayo karua manraw, raunggay mayeke. Isa nabetamboy sa ledavi ni maternity kone, ni Vengalobi enambulobinaka sa wakay nrenre. Ki kau ni kuila meu sanangole tu mandanga ni kawai mai o karua membo saba talinga check taka nongutanga wotoka nga e walwa sa talabong lebongori ni kuanga oya o kikia Duriane vale mbau vida toka na kena cheche ko e ngolo woli ko e demba bakana mbembe au kaelo ndo chiko wa malu ndo ya wa dede lomalenga ni utarongi adaba mai da kavato ke Wai maliwai sa lako binaka sa kadibisar na edango ngono binaka kina nambia na Joski sa wana nabo au weda kaya kasara ni sembau free atamani namo au tiba na bin na barbecue na chesa engera matango Vetarabi na mengumbilo ni lewake de tonga moyo karua tu debu mai na 2 bags wadala au sanduri wa malua. Matandra tau au sa mekeani e na waka ta sosua the rumbi na tui mbota levo e loma mbau kitumba. Mboto sa lutu malua sombo na mboto pala ni akabi. Onyx na rosini mbongi meu ngandivi ko tu mandayani. Kubu se na mbuno na kaila ki na kena i wakatangi kindadala nindo e kai mai geng na mundani se kachi. O bukiani nungu waka nui nindo nungu friend. Bombo mata indo tumai endo vera na lutu ena prem. Show off mai okoya ena wasa waka palangi sa slang. Wiwi na mbatingu veiko andikau na tarose se slack. E kambisara mai ka kerea au viave kilai wata keiko. Isali Onyx, sawakai sa vela mai vea unatiko. Au taronga na wuna kaya maleta ngā mena chiko, dela ni teveli sa ambiu mai ruana jag waka au ririko. Masheni le levu sa wondo mbula toka ngā na nongo walua. Loma ni nongo mbausi tondapo wele toka ngā kia. Nrenre sa tungo menda tauriwa kina tigo a whaito ke na whaiwa. Se ka tondo kaya na kango mai lawa me dai a fikanga. Carry my overload na sere rongo levo e sadambolo. Ya lava ni tauratali na vei partner era samburoro. Matana sa sikinala mai ni vinakata me kerau ie koto. Ndau kanga nongo matangali o Richa Valley. E kakawe ia wakoko. Usoti au kamani au senga ni kenandau e na dagadagango. Mai lewa yani ka waka ndundungusu toka na me waka nambelo. Waka enda mai dhakabutiko na yalo ni sapling mo. Mekani dhaba via umbunene. Sa waka raungo me usandro. Yalo katakata mai ka sobake de naboni me rongono. Sa waka tanganin dina mai sayali na malumunumo. O yau na elewa ni suwa. E nangolo levo satumbo. Au kaya loto ga warai e dhala na numu i tukutuku. Sa dhaba kia na i tukuni ni sota e nambongi ko ya. Ndeu ya viti ko tali na wakangu e na lasu walenga. Na waka waranda se veisisiaki e ndau lasa saranga. Da woti nambongi dila na singa sa wuka na lulu ko ya. Na i dodho ni mboto pala kadau ni ngau me sado kia manda. Wunga erandau waka tumbu bere sombo ondara rawa. Kua ni chiloma na kena wiko, laibayani me kuisara, ke mani kuitaki ko ngaitaronga, e dhawa chikomanda. E awika mnina ndovo de tiko mai na mataka wina ke nindai, na nondaru i wasaningona, ni wakatawa, nondaru serikali nama, ki polana namu serikali. Ga email takamavia maria@vitfm.com.fj. Moni tikina warombo kangina nama ki tukumakina, e na ve mamani